Donasi dakwah Yufid. Yuk berikan amal jariah terbaik Anda untuk dakwah dan pendidikan Islam. Fadilah yang demikian besar yang perlu kita ketahui sebagai motivasi kita adalah bahwa ilmu ini sesuatu yang akan mengangkat derajat siapa saja. Bahkan bukan hanya manusia yang terangkat derajatnya oleh ilmu, sampai makhluk lain pun akan terangkat derajatnya oleh ilmu. Oleh karena itu Allah Subhanahu wa taala dalam surat Al-Maidah ayat yang keempat ketika menjelaskan tentang status atau apa saja yang dihalalkan untuk dimakan, Allah mengatakan yas'alunaka madza uhilla lahum qul uhilla lakumut thayyibat. Mereka bertanya kepadamu wahai Muhammad tentang apa saja yang dihalalkan bagi mereka, maka sampaikan semua yang baik-baik halal bagi kalian. Uhilla lakumut thayyibat wa ma 'allamtum minal jawarihi mukallibin tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah. Selain itu, maka apapun yang ditangkap oleh hewan-hewan buruan yang telah kalian ajari. Allah Subhanahu wa taala membedakan status binatang yang diterkam oleh anjing antara anjing yang sudah dididik, sudah diberi ilmu, dengan anjing yang masih belum dididik, belum diberi ilmu. Allah bedakan status hewan tangkapannya. Itu anjing saja terangkat derajatnya oleh ilmu, ya. Ada al-kalbul mu'allam, ada al-kalb ghairul mu'allam, ya. Anjing yang sudah ikut taklim dengan anjing yang belum ikut taklim beda statusnya. Apalagi manusia, ya. Jelas hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun, enggak sama. Bahkan dalam kisah yang lain, kalau yang ini lakonnya anjing, ya, maka di kisah yang lain Allah berbicara tentang seekor burung hudhud. Di surat An-Naml Allah menceritakan bahwa Nabiullah Sulaiman alaihi salatu wassalam suatu ketika saat beliau sedang memeriksa pasukannya yang terdiri dari burung, jin dan manusia, wa tafaqqadat tayrah, maka beliau memeriksa barisan burung. Faqala ma liya la aral hudhud am kana minal ghaibin. Mengapa kok saya tidak melihat si hudhud? Kemana dia? Apakah dia absen tanpa dia izin terlebih dahulu kepada saya? Ketika itu Nabiullah Sulaiman langsung menjatuhkan sanksi yang sangat berat. La u'adzibannahu 'adzaban syadidan. Aku pasti akan menyiksa hudhud ini dengan siksa yang pedih. Kata ahli tafsir adalah dengan dicabuti bulu-bulunya, kemudian dicampakkan di tempat yang panas dan tidak diberi minum sampai mati, ya. Eksekusi tapi matinya pelan-pelan. Aula azbahanna, atau saya akan sembelih dia, mati juga tapi cepat, ya. Au layatiyanni bisultani mubin, kecuali kalau dia bisa datang kepadaku membawa hujjah yang nyata, membawa argumentasi yang nyata. Antum bayangkan seekor burung kecil hudhud sudah divonis mati, ya, oleh raja di bumi ketika itu, manusia paling berkuasa, paling kaya, manusia yang Allah tundukkan kepadanya bukan hanya manusia tapi juga jin, mengetahui bahasa hewan. Dia sudah divonis mati seperti itu, apa yang bisa menyelamatkan dia? Simak ayat berikutnya, Allah mengatakan famakatha ghaira ba'id. Tidak lama berselang setelah turunnya vonis yang mematikan tadi, datanglah hudhud. Faqala, yang pertama kali dia banggakan apa? Ahattu bima lam tuhit bih. Saya tahu apa yang kamu belum tahu. Ini hudhud bilang begitu kepada Sulaiman, saya tahu apa yang kamu belum tahu. Dia membanggakan ilmunya.
Karena ilmunya dia selamat. Bukan hanya selamat, tapi Allah abadikan kisahnya dalam Al-Quran yang terus dibaca sampai akhir zaman. Waji'tuka min saba'in binaba'in yaqin. Dan aku barusan datang menghadapmu dari negeri Saba, di Yaman sana. Binaba'in yaqin, membawa kabar burung tapi yang meyakinkan. Ya, naba'un yaqin, bukan kabar burung berita yang tidak benar, tapi kabar yang bawa memang burung tapi ini meyakinkan. Maka dia ceritakan tentang terjadinya fenomena kemusyrikan. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli syai'in wa laha 'arsyun 'azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lisyamsi min dunillah fazayyana lahum asyaitanu a'malahum fasaddahum 'anis sabili fahum la yahtadun. Al-ayat. Aku mendapati suatu kaum yang dipimpin oleh seorang wanita yang diberi segalanya dan dia memiliki singgasana yang besar. Aku dapati dia dan kaumnya sujud kepada matahari, bukan kepada Allah. Kita renungi, Hudhud selamat dari hukuman maut karena dia menyampaikan satu informasi penting tentang terjadinya sesuatu yang menjadi pusat perhatian para nabi, yaitu membasmi kemusyrikan. Dia membawa informasi tentang terjadinya kemusyrikan di satu belahan bumi. Antum bayangkan, orang ini burung yang menceritakan masih ada kemusyrikan di sana, masih ada yang disembah selain Allah. Dia terangkat derajatnya. Lantas bagaimana jika ini adalah manusia yang belajar? Dia belajar bagaimana beribadah kepada Allah, bagaimana mendakwahkan tauhid. Maka jelas fadilah dan keutamaan yang Allah berikan akan jauh lebih besar daripada apa yang diberikan kepada hewan. Ya. Oleh karena itu, menghadiri kajian-kajian seperti ini, terutama yang membahas tentang masalah paling penting, yakni agar bagaimana kita bisa memposisikan diri kita sebagai hamba Allah, ini adalah sesuatu yang harus menjadi pusat perhatian kita. Dan insya Allah ini juga akan merupakan bagian dari Akademi Istri dan Ibunda Salihah, ini tentang bagaimana agar seorang istri atau seorang ibunda ini memiliki bekal minimal tentang ilmu tauhid, agar dia bisa mengajarkan kepada anaknya, karena ini yang paling penting untuk diajarkan. Ini yang paling penting.